На сцене образцовый детский танцевальный ансамбль «Нюргун». На сцене образцовый танцевальный коллектив «Дюкабель», Усть-Алданский улус, ритмы севера, руководитель Анна Винокурова.
Азия оғылар ойнуылар, үгеннен бар тұралар бүгін аутоен сүрбалты күнен жокусқы қорат кейін боласыстығар, Ленин боласыстығар. Бұл планета детства ден Азия оғыларын ойнуытын ехенен чәршетінен ұтылар культурный программалар болдыралар. Манна білеген бейге бейдойлақтар бұтын ұсалдан ұлуғын, бәрті ұлуғын нәхелеген, оның арылақ нәхелеген оғылары кирбиттерін кіттік әпсияқ. Кенері салаян Анна Фанасьевна Капырина, Анна Николаевна Винокурова салаян кәлділер. Анна Николаевна бұл хеге планета детства Азия олара ойнуlar күтәһә белән нә кайдах настроениялар кәллегет. Настроение бу толок нашый. Белемнен кәлбит битәтен хинратта. Балачы булды. Бу Жукабел Барсовый инкү коллективы онна бар аралахтан кустук танцевальный коллектив кәләмит кыттаһаҗабыт. Бүген бу манна бәһә планета детства дигән бу международный фестиваль агылды бута. Онна парадка кыттан барамыт бүгін бу 2 күннән кирәре турабыт. Этеме конкурс, просто фестиваль көрүре булбата. Һәм бир күрәктәһи күрдүк. Онна була бу кустук танцевальный коллектив әмме хасына выступать яктактар. Оны опсайнан бу Дети Азии келен кыттаһыдырбыт. Наһа чугай олак мен сана бар. Наһа бу үрдүк международный уровеньнах тахам үрдүк тахамнах тох мероприятия кыттаһыдыр буллак бити. Оглардан бу өйләрен састырын тохры өйдүл жактара Дианы бун оннотон открытияга нашу дикетен бут, конечно, үле багына асты бут. Тохпар күнайы итиге, тымныга ардакка сасырда one частан кеһә one часткадлы репетицияланнар олар. Сайны бөһөләнәннәр бу тох мероприятие открытия кыттан ортан бәйләрен көрдөрдүләр. Оны бу биһиги республика вот үрдүк әме үче улахан народный коллективтарын кытта арас калатын хоту улустардан согору улустардан калбит коллективтары кытта тебестеңе кыттаннар огон баганы кытта билистилер. Татун келер битин бартын образование улус образование бу харбыта. Кинер бутун автобус транспорт өттүнөн кинер бартын жаһаяннар Кәлбеппит бары улустан бары мунистан барамыт үс коллектив кәлле улустан кәнчәриләр, Жукабилләр, наяхалар оны бу кустук үнкө коллектива. Олар батын броңы менен бараннар бир күнгә бары түн кәлбеппит хаяннамыт. Отан манна кәләмит бары ме тон бир шитяга бар бит яку адин гана наяхалар балар оны биһиге бар бит. Атона тохсякпын. Самое это, конечно, көмөлөспүчөн мустөрөппиттер бит. Төрөппиттер битигер улахан мактал. Онна боллагана ким бэбит нехелекпит жонноругар администрацияга Ажаха поддержкалатлар көмөлөстүлөр син онна оскола учуталлара, оскола директора поддержкалаптыргар бараларга мактал. Улакканы кылжыбатым бәһә кәлбитим вовсенен үсте кирәрттем. Мен олар барча кеһи онда каччы тахачы курдук. Бәһә ме кеһи көтөгөн мамалара ставит берескилерин балыктарын инче кирбитим. Онда чебу бүгүн хасы хеҗем белән эме төттөрү барабыз. Открытияга хеҗебатагам закрытияны да көрбәтим булыр. Оны то олар барын аш өйдө хеҗәләртән наһа йөребин, ата баһалаячылар битегәр мактанабы дияләр аттырыттан, төрөппиттер аттырыттан, оны то олар бит өссү шедерттен дигән багана. Атын биге
Усалдан улуун арыла бөһөлөктө жабыт. Мен була бем Эйгес Миланкин директорнабын. Ата коголорга үнкү кружок салаябын. Бихим анна келерде улхан конкурс быһытнан жене улустан үсөрө коллектив келер денете. Аны самет мен улхан бастыкынан улхан макталбын Анна Николаевна этяпын багарабын. Кини бихигене кытыннаран биятин коллективер килдерен бу агыс кыспын кытыры мен кален турун сами улхан макталмол. Онотан кыргыттар өйдү ханы хыжактыра. Анна Николаевна бар була манна кинер келе хыжалар. Оны өйдү ханы тустактар. Атак була мероприятияларга чөбөтө кытта хыжалар. Атам бу квар үйлери хамсы хыжабыт, оголор ме үйле хамнас. Режим кытаана хыжалар. Онотан хен культурный программаларга кытыннара хатыбыт. Бүгүн бу планета дестеба кытталар. Сарсын арылактар жем кустук үнкү бөлөгө эме берерин аттыртан кытталар. Ола билим бар. Раз. Раз. Образцовый танцевальный коллектив «Джукебель». Пусть Алданский улус. Хуторянка. Руководитель Анна Винокурова.
танцевальный коллектив.